know more about COVID-19 second wave kajiwui maram hili, ithum Tangkhulnaobingwui khararchan kasā akhon shāserlaga, ithumwui lungli basic sālāklala theikhui khararchan tarākha khalei thāda, phaptāhaokida ithum ngasan vā sālaga, hi khararchan kasā phāra jihaokida, hithāda initiative sāphokna. Kala All Tangkhul Medicos Association na mathān thupthup collaborate kasāwui vang, kala meisung initiate kasāwui vang ningshi. Aja second wave hili ithumwui shimkhur, chinaongarā, mashitlāk kahai ngasotnao tarākha mawon sāthuira. Kala tarākhala thāda serious sālāk eina ngahāda khalei zanglākda lei. Shimkhur mi tarākha khukthilaga Varivarali khangakao atamna ngasālākda lei. Hiwui lung hili ithum sāpaiakha, Varivarana lumashanmida, makānmida, ithum leida khaleibing hi ning ngasharmeida, phaptāmeida, theishingkakhui leilaga kathāda zatvāpaira do kaji hi aman saklāk kahaiya, Tangkhul katongana machukrumlungki kajiya ot mangāna da theilaga ithum kazipda khaleina. Mi akha kazā kahai tharan, shimkhurli mi akha kazā kahai tharan, katonga chotrumlāka. Khongnainaowui lungli akha kazā kahai tharan, khongnainao katonga chota. Tākam eina kha chili shimkhur akha khanang kazā kahai tharan, katongana khariti khangphung thāda phungrumlāka. Guwahati city li or any city li ithumna pamda khaleili, chili mi akha shimkhur akha kazā kahai tharan, katongana kharit chi ithum katonga responsibility na, collective responsibility na. China ithum community wui khamathā chi chilāka, ishi Tangkhul Nagawui khamathā chi. Chithāhaokida phap katālila, theishingkakhuilila, ithum collective understanding kaji hi darkar sāna phalunghaokida meeting hi initiate kasāna. Ajawui ithumwui ngaso kapam khararchan kasā kaji hi ishiwui panelist kathumna atam khuimira, kala chiwui thili ithumwui lungli phaptākhangai leiakha athang ishi meisungwui makhokmina hāngngaira, Ungmayana inbox kasāmilu, kala ithum chi question chi ithum khararchan sākhavai sāsa, kala ithumnala teomeikha hi maramli machukpaiakha da ithumnala teomeikha ngarānhaida lei. Rimeithuida nathum katongli welcome kasā eina ngasoda, ina ajawui panelist, khayāshi khavai panelist kathum hili introduce sāmingai. Rimeithuida Doctor Shomi Raman, a hi Phalee naona, kala ashi family na Shillong li pamda lei. I personally masamphangranga kha online li kala social media li atam kachida khanganā kathei samphanghaira, Varivarali nawui mirin vang ningshi. A hi consultant pediatrician sāda The Children's Hospital Shillong li ot sāda khaleina. Shillong li mi tarākhana yangkāda, leishida, ngayoda leida khalei Varivarali katheiya mi akhana. Doctor, nawui mirin vang ithum Varivarali ningshi. Kala, we thank you for joining us to this platform. Kakhane sāda Doctor Wormi Sharon, ithum Wormi, Wormi da hoi ngasotnaola sā, Bangalore li kasāng ngasopam sā. We are very happy and we're very glad that Doctor Wormi is with us. Ana aruirui ishi All Tangkhul Medicos Association wui President na sāpapamda lei. A hi JNIMS li Assistant Professor sāda khaleina, Department of Surgery li, kala a hi Fellowship Gastrointestinal Surgery Japan wui eina kuplaga MS Surgery na. Doctor, we welcome you to this platform. Ashila family in Imphal li base sāda lei. And then, finally, Doctor Soror Raleng. Awui middle name hi ithum vang kateonao kachotda. Chieina Doctor Raleng jihaora. Doctor Soror Raleng la kasāngkha Dimapur li Eden Hospital li ot sālaga chiwui thili a further studies Kolkata, Tata li tāpamlaga, Guwahati li ashi family na Health City Hospital li senior consultant, surgical oncology li ot sāda khaleina. A hi fellowship surgical oncology na. Doctor Soror, welcome you to this platform. Ningshishe nashi kathumna mathān thupthup doctor fraternity represent sālaga ithum Tangkhulnaobingli leishilāk eina pheichitheiki kaji, hāngchitheiki kaji khararchan, kala theingasaklungki kaji shongzabing hi nathumwui pāngli horsangda lei. Rimeithuida Doctor Shomili ngai, nana minute 7 shikha atam kakhuimilu, maronda ina mahāngluila Doctor Wormina kala chiwui thili Doctor Sororna mathang mathang atam kakhuimilu, laga chiwui thili ithum khararchan sāngarumphai sāsa. Thank you. Over to you. Leikashiya aran chihui, achiwui meeting hi host sāmida khalei. Kala meisumwui ngasotnaobing, ATMA wui kathānabing, kala iwui leikashiya co-panelist khani, Doctor Wormi eina Doctor Soror, apam ngatei ngatei tuina rāzangmida khaleiya Tangkhulnaobing, Zoom meeting hili zangmida khaleiya ngasotnao katonga nathumli iwui ningkashi, ringkaphā salam chi phunda lei. Khangazana ilila hithāda panelist akha sākhangasak hi ringphāya, Varivarali ningshi. Ili mida khalei topic ma minute 5li kupsangkhavai sākei. Early treatment and consultation hi ili mihaida lei. Ithum doctor bingna public wui eina ningkachāng hi khaleiya. Khangatei chili mavālila, arui ina mida khalei topic hili pheisin sālaga, yaruibing, ithum rairei ngararda khalei COVID pandemic ngararda khalei hi yuikhuisei jiakhava, ithum doctor bingna nathumwui eina ningkachāng khamataiya kajiva, kathak eina nawui symptoms hi ithumli chishat rāmilu. Early treatment kasā hi ajawui pandemic, COVID kazāt hiwui khamataiya ithumwui kazāt hi eina raikhuiki jiakhava akhana. Khiwui vang eina, why do we need to go early? Khiwui vang eina jiakha ina mathangli ithumna theiki kajiva, nangkashiya chi doctor bing maningmana, khipākha maningmana. We have a common enemy. Ithum katongawui yangkashiya chiya coronavirus. Ithumna shāchinghaira. Ithumna kachungkha phap katāla leihaira. Ina ajawui slide hi medical college li, medical class li, class kakhui thāda masāuke. Thāda ithum ila zangda ithum katongana phap tāpaimeikhar khavai eina, iram tui thāda paimeithui kaji phap tākhavai eina semkahaina. Samudrali ngaphumhaokida leida khaleiya, kala shipai kahaiya marikhongli tongda khaleiya mibing hina SOS, alert, alarm chiho shokda khalei hi, for whom? Khipāwui vang do hi? Ithumna ngararda khalei COVID virus hi ithumna theiserhaira. Rairei khangararli ngalei akhana rai sālaga makhayuiwui maram kachungkha leira. Kha ili hānglu jiakhava, khamataiya maram akhava, ithumwui yangkashiya, ithumna ngararda khaleiya yangkashiya china ithumwui ngaleili rāzanghailaga, ngathumda rāzanghailaga, sneaked inside, ithumwui shimkhurli rāzanghailaga, rāzanghaira kaji hi ithumwui mina, ithum kathānabingli, o khikhala ngalei khangakabingli yangkashiya rāzanghaira kaji maphongshokla, mahāngmila, shimzun sāngasaklaga ngathum pamhaiakhava rai chi mayuipaimana. Chieina ngaraichai. Arui coronavirus hi, it's trying to sneak in. Nawui ramlila, iwui ramlila, iwui ngaleilila rāzanghaira. Ithumna rai hi yuisei jiakhava mangathum pampaimara. COVID hili ithumna shimzun sākhami mang maningla, nana nawui shangnao, nawui ramnao, nawui khongnainaolila phungvāmilaga, shimzun sāmilu kaji maong eina nana virus phungvāmilaga nawui khongnainaoli, nawui theisāli, nawui shimkhurbingli, hi nei, nala kahai ngachonlu, ina kahai hi nala kahai ngachonlu kaji maong eina ithumna coronavirus hili ithumna ngathum pamda leiakhava, ithum doctor bingna phāzatda khalei chili nathumna ngathum pamhaiakhava, ithumwui rairei hi mayuipaimana. Ithumna theiserhaira. Now we have learned so much about this coronavirus. Okathuina phap katāla kachungkha leihaira. Makatheila kachungkha leifiya. Kha theikahai chiwui eina ithumna, we have drawn a conclusion. COVID-19 is a preventable disease. COVID-19 hiya ithum mikumona achei arei theilāk eina ithumna hāngda khalei SOP, ithumna sālu masālu kaji chi mikumobingna achei arei theilāk eina cooperate sālaga sāakhava, COVID-19 kazāt hiva mikumona thingkhui kapai, prevent sākapaiya kazāt akhana kaji hi ithumna theikahaina ara hi. Maisiphan zingrot, neinu kakhanuk kala kashi chi ithum makhamrarmana, ithumwui pāngli maleimana. Kha COVID-19 hiya ithum khamshapra, ithum akha eina akha together ithum khokkha sālaga ngararakha, ithum akha, ina sākhangai, nana sākhangai chi sāhaiakha COVID hiya khamkhui kapai kazātna. Kathāda rāzangra do, yangkashiya chi, nawui ngaleili, nawui shimkhurli, nawui mirinli kathāda rāzangra, ithumna theihaira. Akhamor eina rāzangra, it's airborne. Mai, gari tholaga marāmara, aeroplane eina marāmara, amik eina makatheiya akha chi, Akhamor eina rāzangra, natang eina rāzangra, chiwui vang le, mask sanglu kaji. Mask hi ara akhamangla maningla, khani sanglu kaji hi ithumwui recommendation lei. Sāpaiakha surgical mask firstly sanglu, chiwui atungli cloth mask, ithumna shimli semkhuiya maningakha ithumna chonshi eina khopkhuilaga yorda khalei mask chi atungli kasangakha mask khani kasang hina, it increases your prevention, protection to 80% na. Mask kasang hi saklāk eina khuilāksa. Social distancing, feet 6, feet 6 ngataksa, katonga shimkhurwui mikum, khim pamkhangarum maningla, mi katongawui eina feet 6 ngataklaga zatsa. Ithum apāng machiksa. Na ayarli kashok, office vālaga hankhaung, shimli mazangranglakha apāng machiklaga zanglu. Yangkashiya chi nawui apāngli ngathānlaga zatsāpai. Apāng machiklaga zanglu, nanaoli makhuizangmiulu. Kazāt chi machikta hailaga zanglu. Yangkashiya chili nawui shim ayarli hailaga zangki, chieina apāng machiklaga zanglu. Ya. Yarui ashangva kakazip hi arui masāmiulu. Hi ithum doctor bingwui ningkachāng request akha lei hi. Yarui kakazip hi ithumwui yangkashiya coronavirus hina ningkachāng akhana. Ithumna ara how this coronavirus spreads kaji kachungkha theihaida ya. Yarui kakazip hili manpailāka, especially closed environment, ithumwui shim alungli kakazip hi, hina kala shipaimeithui kaji akhana. Kalikha, ithumna precaution hi khuiser hailala, kalikha mi akhana coronavirus hi rāzanghaiakha, virus hina nali rāzanghaiakha, out of 100, shāwui ngachaili 80na kazātla khikha maleila thāda nawui phasāna virus chi sāthathaomara. Asymptomatic, 80% hina asymptomatic sāi kajila theiser haida, shāser haida. Hili ina kateokha thāda hāngkhangai kalikha, kala shilāk eina, na hi 20% symptomatic case li vāhaiakha va, COVID kakazā mi akhawui stage hi thāda samlāk eina stage. Ojāwui audio manghaira. Eina chotlāk kahai thāda fatigue, thāda nawui phasā hi shaokapopop mikahai thāda ya. Kha stage 1 hiya mild symptoms na hi. Nali khaksui kashi maleiakha, maningakha nana nawui la oxygen level hi shimli monitor kasā hi darkar sākahaina ara hi. Katonga hi pulse oximeter hi shimli kahai darkar sākahaina hi. Nali mild symptoms leihairakha, fever leihairakha na hi, you have to be very careful. Hili take home message ina hāngngai akha va, nali symptoms leiphok thangwui eina tharuk thang, shini thang hiya pak sāda kala mashimara. Kashini thang, kachishāda thang hili na, nali kala shikapai chi. Hithang hi nali breathing difficulty maleiphokranglakhala, khakasui machotphokranglakhala, nawui oxygen level hi nemda haira sāpai. Nawui oxygen hi kathāda monitor sāra kaji hina crucial sālāk kahai akha ngasāda leiva ajawui COVID-19 wui kazāt hi. Chieina nana kala kashi kachungkha eina khamkhui kapai, ngākkhui kapai chiya, nana nawui oxygen level hi khalatta monitor sālaga, shimli thāda pamlu. Mild symptoms bing katonga hospital li admit sāra kajila maleimana, ithumwui Ukhrulli sāda khalei or khikhala ma, hila thāda mathang mathang kateokha khangacheila rārāsālapai. Shimli nana isolate sālaga nana nawui room akha ngateida pamkapai leiakha shimli pammilu. Thāda stage 1 hiva mild symptoms li kahāng, nawui oxygen level khikha mathāmara, khaksui kashi maleimara. Stage 2 eina stage 3 pa hiva hospital li vāhaoki kajina. Hi arui kachungkha discuss la masāra phase, doctor bingna discuss sāki kaji topic na. Khaksui shihaiakha va, oxygen level hi nemhaiakha va na shimli mapampaimana kaji. Himang hi theilu. Laga, thāda khanaoli, arama COVID vaccine maramli hāngkida leilei, kilo, khayāshi vai ithum sonna, Doctor Soron, Doctor Warmina, sorry. Vaccine hi, thāda ashama, Doctor Soron na mahāngranglakha, kapmisersa. COVID-19 is a preventable disease. If you and I follow the SOP, ithumna sākhangai chi sāakha va, ithumna vaccine kaphairakha va, COVID-19 is a preventable disease. Vaccine hi ithum kaikhana phaptā yonlaga, mark of the beast, 666 wui makhaningning kachungkha shāda lei, Tangkhulnaobing, leikashiya Tangkhulnaobing. Chi mathāhaosana. Ithum doctor bingla thākha 666 wui khikhala disciple ngasāser kahaila ithumla. Makaphā chipeewui disciple, otram khangatha ungtāser kahaina va ithum hi. COVID promote sāda khalei, COVID kapmida khalei, doctor bing, nurse bing hi thākha ithum hi chipeewui agent sāser kahaila maningmanei se. COVID-19 wui vaccine kasemabing hila Vareshi kachungkha zanga. Seihā sālaga athumna Varivarali chitheimi khavai seihā sālaga semkashoka vaccine na sai. Vareshi kachungkha zanga sai ithumwui doctor ngasailila. Ithum India mangli maningla, vaccine hi kakap maningla ithum pangshap khikha maleimana. Ramli kathālikhala matheimana kha iva. Thāda, to conclude, mild symptoms leihaiakha thāda katonga COVID center li vākahai hi, I feel la aramla discuss sāsa, hipa hi kateokha masāngasakngainamana. Atam chi kasāngna khuihaira kathāla matheithura, chungna da mamatuikei arama discussion pali atam sāngmeida seisākhuinaosa. Ningshilāk haira Chingri nganākhamiwui. Thank you, Doctor Shomi. Doctor Romi, nana atam khuimihaokila. Thank you. Rimeithuida, Meisumwui team, Mister Wungmaya, Ping Shona Haran. Thalai ni thāda nathumna arrange sākhamiwui vang, rimeithuida nashili iwui ningkashi phongshokli. Kala hili rāzangkahai katongali iwui salam midalei. Arui ina matuiki kajipa hi COVID-19 vaccination hina. Ara, athang ishi Doctor Shomina hāngkahai thāda medical student wui class thāda khuisa kaji maningmana. Vaccine hi ithumwui vangva blessing na da khuilaga, vaccine hi kapsa kajiwui message athang previous Doctor Shomina hāngkahai thāda hiwui message eina kazatna kha, vaccine hiwui maramli phap matākhangarok, phap mapatā hi kachungkha leidalei. Arui ina present sāki kajila, vaccine khikhala kateokha brief idea khiwui vang ithum vaccine kakap darkar sākhala kajipa, chili ina kateokha emphasize sālaga matuikei. Kha discussion pali asama atampa chi hāngngai. Kajipava kathākhala jiakha arui ishiwui hili, makasoi ishi khali pamda khaleibing, Ukhrul or in different walks of life mi katonga zangda leira. Chieina arui ina hili highlight kasā problem pa hi, the problem happening in USA or in India, mainland India liya, ithumwui village li kashok chi ngateilapai. Chieina kathāda ithumwui vakli vaccine wui acceptance hi hiyākha nemhaokhala kaji hi, nathum ground li ot kasābing, ground reality, church wui leaders bing, pastor bing hili zangda leiakha, or any ministry wui ot kasābing, social worker, or different walks of life, nathumnala asama ishi doctor kathumlila share sāmilu, ishi hi, chivakli discussion hi khuikānhaosa. Hipa hi ishi katongana, ishi kathāda COVID-19 wui eina prevent sārakhala jiakha previous week ishina hipa hi hāngserhaira, mask, double mask, distance, social distance kahai, chieina crowded area li makazat, sanitizer shikachin, katonga SOP hi ngāklaga, and above that, arui arui ithumli leida khalei COVID-19 hi, COVID-19 vaccine hi kakap. Samlāk eina COVID vaccine. Vaccine hiwui history vāhaiakha or vaccine khikhala rāvāhaora ishi makupluimara class. Kha ithumna just common language eina vaccine khikhala chi phap tāsa jiakha vaccine hi khikha thāda ithumwui phasāli vaccine hi kapsangkahai thili phasāli stimulate sālaga kazāt chili ngararshap khavai antibodies produce sālaga kahaina. Asama virus na. Hiwui diagram hina kateo phap matākhala hithā china, kazāt katonga ithum phasāli, kakazā katonga any kazāt khalei atam hili ithumli attack rākasā atam chili, ithumwui phasāli specific antibody ithumwui phasāwui army jihaorali, athumna ithumli thāda ngākmida khaleina. Example, measles ranu, chickenpox ranu, flu ranu, hi katonga ithumwui antibody leihaokida ithumna kazāt hibing eina ngākkhuishapda khaleina. Kha kazāt kathar kharā atamli, arui rāda khalei COVID-19, coronavirus kazang atam hiliya, kharelila makazāthukida ithumwui phasā hili, alungli ithumwuili antibody hi maleimana. Chiwui vang eina ara hi antibody kathāda form sāra jiakha, either kazāhailaga chieina phasāna antibody generate akha, or phāmeithui kajipava ithumna vaccine kaphailaga vaccine na ithumna ithumwui phasāli antibody produce sākhangasak. Vaccine test. Vaccine hi test katonga sāsālaga ina next iwui slide lila hāngra. Thakna shokhaowa da doubt maleilu. Katonga FDA, everything katonga khikhala, procedure zatlaga kashok vaccine na. Vaccine khiwuivang kathāda public li samphang kasak lei jiakha, asama katonga clinical trials kupsārailaga vaccine hi safe sāhaira, effective sāya kaji theikahai atam hili ithum public li khuirā khamina. Chieina commercially arui India li samphangda khalei vaccine khani, Covaxin eina Covishield, ara Sputnik la ungzanghaira. Hi katonga hi 70 to 100% efficacy leiya da ashina katonga studies na hāngserda khaleina. Kharewui eina vaccine eina ithumli effective sālāk eina kazāt katongali ngākmikahai vaccine bing, example jiakha polio kathā, hepatitis A, B, measles, chickenpox, arui latest na COVID-19 hiwui vaccine hina. Ara ithumna herd immunity da aja omwui eina ishina first wave kharā atam eina herd immunity, herd immunity da kachungkha sāi. Chithākha lockdown masākha katonga mix up sāakha herd immunity form sāakha protect sāhaolapai. Ila thāda khikhala sāhaora da kachungkha hithāwui khararchan kasā sāi. Kha herd immunity khikhala jiakha herd immunity hi ithumwui particular community hina arui specific kazāt hili immune sāsāpaiakha ithumna akha eina akha mankakhuiwui hi prevent sāsāpai. Kha hi kathāda herd immunity build up sārakhala jiakha herd immunity only WHO wui recommendation na herd immunity pal jiakha vaccination maningla kateiva kachungkha kathi kasārla shokra, and it is very problematic and very, very unethical. Then herd immunity hi ishiwui yurwui vang build up sāsa jiakha vaccine hi maningla katei answer maleimana. Khipākha kazāt hi kathar atamliya herd immunity maleithukida ara khipākha virus hili matheithukida thaklāk eina spread sāsai. Chieina ara ithumna vaccine kapkaphok eina individual akhana vaccine kaphaiakha i khalatta or na khalatta mipa chiliya protect sāi or kala ana kateokha mili spread kasāla suitāngasaka. Kha as a community katongana vaccine mathālāk eina kaphaira jiakha ishi community mang protect sāi, plus mi kaikha arui example zingkum 18 years and below hi mamirang zingkum or nailaga kazāt katei katei leihaokida makapkhararbing chilila indirectly ithumna protect sāmisapai. Hina ithumwui herd immunity hithāda build up sāakha katonga community na hithāda herd immunity leisāphaira jiakha spread hila ultimately ngasāmhaora. Example la kahāngsa. 1998 li chi atam chili polio virus hi more than 100 children per day polio hi shaokda khalei. Chiwui thili kathao mass polio immunization vaccine khami atam hili ara aruiva, it has decreased by 99%. Chieina ishina herd immunity sāsa jiakha arui vaccine hina maningla kateina build up sākhavai maningra. Khipāmeina vaccine kapra, who can get vaccinated? Arui ishiwui India li 18 years and above hi katonga kapmiserhaolu jina. 18 years. Okay. The pregnant women, children, arui trial phase li leifui, lactating women la ara breastfeed sāda khalei preinaobinglila kaphaolu kajiwui recommendation va shokhaira. Then anybody ishi society li above 18 years katonga hi kapmisa. Plus, kazāt khaleibing, comorbid, jiakha BP khalei, diabetes kathā, asthma, any chronic liver disease, kidney disease, any autoimmune disease, hikathā khalei katongala vaccine hi kapmisa. Kachangkhatliya arui hithāda comorbid khaleibing pa hili priority milaga athum pali rida kapmiki jina. Maramva athumli rākazanghaiakha immune system chi athum pana kazāt chi serious sāmeihaowa athumli. Arui India li samphangda khalei hi arui kahāng thāda Covishield, Covaxin, Sputnik. Kachipana phāmei, kachipana mathei, chipa chi aruiwui debate chipa chi masāsei. Samkaphang pa chi thāda kapmilu, nana kapam kapam apam chili. Covishield hina kathāda khanini hi dose Covishield rano, Covaxin rano, dose khani kapra. Covishield na ara India government wui recommendation na athishurda first dose kapkahaiwui thili 12 to 16 weeks wui thili kapra. Covaxin na first dose wui thili after 4 to 6 weeks li kapra. Vaccine kapwui benefits, thāda point akha khani, iwui slide makuprar sālala aran thāda, you can stop me anytime. We can Yeah, I think if you can wrap up in the next 2 minutes. Yeah, we'll continue in the discussion. Sure, sure. Thank you. Vaccine wui benefit pa hina, risk of infection hi by 50% reduce kasāna, ina kahāng maningmana, hi study British Medical Journal li publish sākahaina. Chieina ithumna kazat sālala ithumwui severity of illness suitāngasaka community katei shimkhurbinglila spread masāmana. Ara kateokha ina, ara facts and myths li ina hāngke, hili slide makuprar sālala, asam we will come back later on. Vaccine hi thakna produce sāhaowa, chiakha vaccine hi phākha maphākhala? One of the first questions vaccine kashok atamli. Katonga ithumna before authorization, after authorization protocol katonga zatsera, FDA, CIP katongana mayākahaina. Kha khiwuivang thākhaokhala jiakha scientist bing katonga they pull in all the resource, pandemic sāhaokida volunteers la kachungkha leipamhao, pheisā kathā resource la mavātthukida hithāda thakta khikhala sāsā jina. Ara i COVID, will I get COVID from COVID vaccine? COVID vaccine hi chieina masamphangmara, answer na no. Kajiva khiwuivang khala jiakha arui vaccine li kapta khalei hiya ithumwui dead virus na. Side effects leikha malei. Side effects lei, COVID vaccine kapli side effects lei. Common side effects, tiredness, headache, pain, fever, thāda chiya any vaccine kakapli khalei side effect thāda lei. Most of them thāda 1-2 days li khikhala vānhaora. Anyway, fever leisālala, body ache leilala, paracetamol kasā einala khikhala sā. COVID kazākahai mipā china COVID vaccine kakap darkar masākhala? Yes, kakap darkar sai. Khiwuivang khala jiakha aruila COVID vaccine kaphai chila mipā chili makazāpai maning kaji maleimana, kazālui kajiwui report la lei. Kha chithālala severity chi suitāmei. Kapkhaleoda i COVID wui eina protect sāhaorala? Ithumwui SOP katonga ngākphalungra. Right? Because immunity build up kasāla at least minimum of 2 weeks zanga after the second dose. Ara hipa hina athang COVID vaccine na tracking device zanga, 666 kapai kajina. Hiwui hila khangui paona, false media li, arui social media li zatda khalei, arui kachangkhat pa hi speech hiya khamashungna. American pastor akhana Carl Sanders na ana 12 years back matuihailaga hithāda okathuinaoda microchips kathāda implant sālaga tracking sāki kajina. Kha ana khamatui chili khikha 666 or nothing COVID li reference sālaga khamatui maningmana, latest video la maningmana, 12 years old video na. Infertility in women, ithum aruihon hi vaccine kaphaiakha nao maleiluimara, nao chieina chipa chi nguiya, khikha chikathāwui evidence maleiranga, arui eina tangda. COVID vaccine, COVID strain kachungkha shokhaokida ara vaccine sāla kathar shoka kajina, hiwuiliya amai strain va shokshonra, mutate sāra, kha virus va akhana. Example li hānglu jiakha, ithumwui car company akhana car kasemli eina tangda ithum example base model, top model, manual, automatic da ngavāsāra, machu ngateisāra, number plate ngateisāra, chithākhamei eina thāda mutation na da khikhala. Aran, I can stop here for timing. If you want me to stop, then we can come back to the discussion. Yeah, I think asamala question ngahānkhavai tarākha leisāra. So thank you, Dr. Wangmi. Over to you, Dr. Soror. Okay, thank you. Good evening, everyone. Losnaobing and khan seniors. Iwui topic hi khangateimeira, but actually we needed it so much. Actually, the pandemic has forced us to look into health insurance from a different perspective. Right, ithumna health insurance jihaira jiakha shimvakva, hey, chiva kashangnaobing vangna, ithumva kachamnaona, ithumva insurance maleipaimana, ithumva insurance chi kira sāmiura, china first reply na. But actually kachamnaobingna insurance darkar sāmei kajina. Kashangnaobing pheisā leoda athum insurance darkar masāmana actually. So my topic is COVID health insurance, financial security during pandemic times. So supposing first phase and the second phase chi ithum tuin mi maka, Tangkhulnao maka ICU care darkar sāhaira COVID vang. ICU reaction zanghaira jiakha mi sāwui bill 3 lakh rai minimum, mi sāwui 15 lakh rakao. Chang, let's say average bill of 5 lakh. 5 lakh mi maka kayākha? 1 crore. 1 crore hi paira, One crore anytime ithum khuirāpaira? No. Laga mibing insured masāthāda pheisā kharing khuirā, family, church na ngashaikhui, ngasotnaobingna ngashaikhui. Like, it's a burden on our community. Imagine 1 crore, ithumna chivak shim mi khiva, maybe we don't have anything, school la khamathā malei, hi chi struggle sāda khalei atam, decide we are throwing our money, Guwahati wui hospitals bingli, Delhi wui hospital, Imphal wui hospitals bingli, ithum pheisā michang zatda kazatna. So now, ithumna insurance chikhalei yang, many of our idea, ithum kachunga kachaiwui idea of insurance va, aruiho ithumwui LIC, postal service, that's our idea. Save sāro for many years, 5 years, 10 years, save sāro, 25 years sāro, ka ara masārhai thili, nawui reward chili samphangnaora. That's our idea, right? Because why do we do that? Security, shimkhurwui security vang. Aram i retire sāki chang shim akha sākhui khavai. Aram ithumwui naobing MBBS tamngai jiakha yang, athumwui college funding vang. That's our basic idea. But hikathā traditional LIC, postal service, SBI, they have some certain disadvantages. One is long waiting periods. Long waiting periods, yaoda marakri na thiro daora before you get the benefit. Whereas in health insurance, na kazā kazā, you get the benefit. Hi long waiting period sāhaoda, supposing nali cancer kazā, you need 5 lakh for your treatment, khareng khuiraora. But if you have a health insurance, chi atamna benefit chi khuipai kajila. The locking period lei, all these things, and unable to meet tarākhava fully invest masāra thui, investment period hi sāngnaoda yang, thihaola marakri mi tarākhava documents loss sāhaowa. Zingkum kathum invest sā, zingkum mati invest sā, mathei thura ya, masāra thura, ishi akharna 20,000 hopoklaga, ara va maleithuda masāra thura chi, chi rā kavao ithum kachungkha yang. Okay, ithum shim hithā shift sāki chang mi like vang mathei thura chao. That's our traditional idea of insurance. So health insurance khikhala jiakha, basic idea va deposit small amount of money per year. Basically, insurance kachungkha 2,000 to 5,000 vary sāi. Hi 2,000, 5,000 per year invest sāro, laga cham sāda na kazā ri jiakha pheisā chi multiple, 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 multiply sālaga na 2 to 5 lakh or even more than that benefits samphangki kajina. That's the basic idea of health insurance. La health insurance khi types leikhala, one va individual na khalattawui insurance. Number two, family floater. Family floater hi family vang group eina khuiki kajina. Hi bai ba paimei, hi discount leihaowa. Laga number three, group insurance. Church na, church workers bing vang khuipai, ya, shimvak, church organization, ting, ting da khaleibingna ting group eina khuipai, chi ba paimeihaowa. Kha na insurance, health insurance khuikahai tina returns chi kathāda samphangra to. Number one va reimbursement. Reimbursement hi government wui thāda, ini la dana nu pocket eina pay sāra. Laga na hospital eina mashokranglaga hi, hikathā form akha fill sāra, reimbursement form. Chithālaga arama nu documents bing chi katong tip top sākahai chi company na nali pay sān, nu bank li pheisā sangmihaora. Number two va cashless. Cities bing vang va cashless hi phāmeiluiya in one way yang. Cashless ya jiakha na Apollo li, akhava thāda officer thāda, cha sanglaga nui cashless card chi, ATM card thai. Aruihon phone li app eina rai. Lak sāda number chi theo, app chi theo, straight private ward officer thāda vālaga nu treatment chi sākhuipai. Like cashless li, basically, sometimes nu insurance na fully covered sāmihaora, marakri na minimal payment miphungra. Supposing nawui final bill chi 2 lakhs na jiakha insurance 1.8, nu vak eina 20 lakhs, 20,000. Laga aruihon corona vang special insurance malei. Arui ina hāngkahai va the general health insurance lei yang. Corona special insurance lei. Hi corona insurance li Corona Kavach policy da hoi. Like hi policy hi short term policy na. 3.5, 3.5 months, 6.5 months, 9.5 months, short term, short term, short term policy. As per your need na yangkhuiki kajina. Hi khi cover sākhala, Ayush treatment, home care, pre-hospitalization, post-hospitalization, even ambulance cover sāi in some of the policies. Because policy wui khamathā va short waiting period na, 15 days. 15 days jiakha nana aja policy khuira jiakha, 18 June li na kazai jiakha, you are under the policy, you are covered. Hina Corona Kavach policy lei, Corona Kavach policy 50,000 to 5 lakh cover sāi. Policy is Corona Raksha policy. Aniwui basic difference va Corona Raksha hili you will get na lump sum payment samphangra. So coverage of hi, you coverage hi teomei 50,000 to 2.5 lakhs. Age is 18 to 65 years. Khangatei hi 15 days, 3.5 months, 6.5 months is same na. So what is the difference? Corona Kavach and Corona Raksha policy. Ara hi Corona Raksha number 2 hili na kazaira jiakha yang, laga nawui coverage hi 2.5 lakh na. Jihaosa ithum yang, nana maximum chi khuira. Laga na hospital li admit sāhaira. You have to be admitted for 3 days. Khani, for both the policies. Na kathum thang hospital li admit sāhaira, nawui hospital bill, say na private hospital kateowa kharei pamhaira, nawui hospital bill chi 1.2 lakh. Chithāi jira, nawui coverage chi 2.5 lakh sā, you'll get the 2.5 lakh. And the rest 1.3 lakh nana khangateili invest sāpai. Hina Corona Raksha wui policy na. But Corona Raksha wui hi limit hi 2.55 lakh hina teomei. Corona Kavach hi 5 lakh changkai hi, hiva eina chungmei. Supposing nali ICU care darkar sāi, aruihon ithum HDU, non-invasive ventilation hi chi the whole lei yang, then you will get more money with Corona Kavach. So, hi, nana remember sāki kajiva nawui testing hi lab kateo anywhere eina masāpaimana, nana testing kasā hi government recognized center eina sāki kajina, maningakha policy, nawui policy reject sāhaora. Laga ina athang hāngkahai thāda at least 72 hours means 3 days vang admit sāphalungra hospital li. Ara Corona Kavach and Corona Raksha hi HDFC, Apollo Munich, New India, there are so many policies. Okay. Hiva hina Oriental Insurance wui, just for us to get an idea as an example. So supposing hina 9.5 months, 6.5 months, hina 3.5 months. Supposing ina 9.5 months wui khuingailei. Because ara second wave wui kupi jai, thāda aram third wave rai jiakha i hi 9.5 months khui jiakha I'll still be covered. So 9.5 months khuilaga i 3 lakh mang cover sāra jiakha, laga chāmsāda iwui age 45 na jiakha, ina hi ngo 3 lakh, age 41 to 60, iwui hi, hiwui category arang zanghaora, 1949, with GST zanglaga 2000 cross sāra. But no, 2000 something maybe, 2200 maybe, you are so secured, you are so, arma kazai hi chi sāhaira jiakha, you don't need to worry, you are covered under that policy. So supposing nana iva sāngda cover masārarmara, 3.5 months mang cover sāra jiakha, same thing, you are 40, na 45 years jiakha, hi azing hi rithālaga 3 years within, you have to give 1074. So policy hibing aman saklāk kahai policy maningmana, khuipai khalei, na? Aruiruiva, all these different company hibingna Corona Kavach and Raksha policy singzatda khaleina. Laga ithumwui shimvakva, New India Insurance, Oriental Insurance, these are more popular. Tata, Bajaj, aruihon Bajaj is coming to Northeast. So accordingly, nathum yangki kajina. Nathumna, iwui ngasotnao Chennai li khaleiva china Edelweiss khuira da, nana Edelweiss khuida Imphal li hospitals bingna cover masāmana jiakha, that's of no use for you. So aruihon top five Corona Kavach insurance policy hi top five hi kathāda theikhala jiakha athumwui claim settlements ratio eina thei. Hi ithum claim settlement ratio jiakha basically mi kayākhana settlement chi pokhuila mi kayākhana pheisā samphanghaokhala company eina chi kajina. So top va IFFCO, Magma, New India Assurance, Oriental Assurance, Bajaj Allianz na. And New India and Oriental, ani hi government use sāhaoda, ani hi thālāka, but only problem with these two is, aniwui hiva reimbursement na. Changmi sāva, iva reimbursement masāngai, iva cashless eina sāngai jiakha, you have to see for other companies like Bajaj. Laga hina top five Corona Raksha policies na. Ina arui hili sangkahai hibing katong internet li leilei ko, so I'm going a bit fast. Thāda nana, you have to ask some basic questions, insurance makhuiranglaga yang, ina thāngkahai thāda. Khi question ngahānra khala jiakha hospital coverage. Shimvākwui, Ukhrulvā, ithum hospital kha male ithum kazai jiakha Imphal tāphungki chaoda Imphal li khi khi hospital cover sākhala chi yangki kajina, nawui insurance policy li. Guwahati li jiakha options chungmei, Delhi li jiakha, oh, almost everything is there, actually. The next va, how much coverage do I need? I 3 lakh wui cover khuiki ka, i 5 lakh wui khuiki ka, 1 lakh wui khuiki ka. Hi depends on your comorbidities. Comorbidities jiakha na kakazā khangatei leikha maleikhala. Chāmsāda na diabetic na, heart patient na, cancer patient na, jiakha even though ithum advice sāi maximum chi khuiru. Na 20 years na, all healthy kakazā khangatei maleimana jiakha maybe 2 lakh, maybe 3 lakh maximum you can go for that. So, shimvā ithumna, why no insurance jiakha mi tarākhava was not aware. Matheisāmana, khipāna ithum mang thuda chi chaowa. I believe our presentation here, you have some idea, you will get some idea. Number two va, pheisā maleimana ithumva chaowa. Thāda colony, yew tree, hi chi phakzā vang ithum pheisā lei. Mobile phone khamtha khamtha lokhavai pheisā lei. Yang, laga ithum Tangkhulnaobing, city li kapambing, PVR li vālaga popcorn akha, movie akha yanglaga popcorn akha shai chili 1000 paila eina shokhaowa, chiwuivang pheisā lei yang. Basically, ithum mi khisāva pheisā saklāk lei, I know, I understand. Thāda ithum mi kachungkha chaiva, if we prioritize our money yang, you just, ithum prioritize sāki kaji tui tui mana yang, shirt akha malolaga, no insurance hi sanghaora. Laga na insurance hi church workers bing, especially pastors bing, chowkidars bing, church hi permanent khaleibing leiphungra da, I believe. Laga marakhali na insurance hi nawui as a gift mipai, pastors li, birthdays li, hi chi mamilaga insurance lomipai, retirement li, nawui uncle bing, government service leisā, government service leida khalei atam kazai chi government cover sāsārao, retire sākahai chi khipāna cover sāra, chi atam nana insurance khuimira athum vang. So in this way, yang, we have to encourage each other. So, ina thang hāngkahaibingva private insurance na, thāda nathumna, ai, ithum pheisā maleimana jidai jiakha government yang health insurance scheme tarākha leilako, ko, Atal Amrit, RSBY, PMJAY, Smart Card, ESIC, aruihon Imphal li maleimana thāda. All these things yang, they are just there. Khuilu kachi mana. Ithumwui social workers bing, ithumwui colony chairman bing, they have to be aware of this. Nathum pheisā extra mikhavai da darkar masāmana hiva, as a citizen of India, India li kapam sāhaoda, all of you are eligible for it. Like, issue hospital li ESIC patients bing ithumna 5 lakh, 10 lakh, 12 lakh wui operation sāi. Government na pheisā miser, patient va lakh sāda zang, free eina operation sāhao, shokhao, chithāhaowa. So, arui hi briefly highlight sāki kaji mana, ithum Tangkhulwui ngachaira financial advisors tarākha leilei, mi tarākha hi insurance involve sāda leilei. You can get a better idea, more detailed idea from those people. Thank you.